Сывлӑх сунатӑп, эфирта яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑм. Ҫанталӑк чӗрӗлсе чечекленсе ларнӑ вӑхӑт ытарма ҫук илемлӗ. Тавралӑх ешерет, ҫу ҫитет. Сирӗн кӑмӑл-туйӑмсем мӗнлерех? Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт шкулӗн ачисем кашни ҫул ҫав тери пӗлтерӗшлӗ уяв ирттереҫҫӗ. Ҫармӑссемпе пӗрле туслӑх кӑвайтне чӗртеҫҫӗ. Сколько нас? Как шагаем? Мариэл! Нету дружбы! Ҫур ӗмӗр ытла янӑраҫҫӗ ҫак речевкӑсен сӑмахӗсем. Пионерсен кунне халалласа Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт тата Мари Ялти Пистерле шкулӑн ачисемпе вӗрентекенӗсем пӗр-пӗрне чысласа туслӑх кӑвайчӗн уявне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗрремӗш хут ӑна ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче 1968 ҫулта ирттернӗ. Малтанхи ҫулсенче ҫак уҫланкӑна икӗ республикӑн пионер ятне тивӗҫнӗ ачисемпе вӗрентекенӗсем кӑна мар, ҫывӑхра пурӑнакан ял халӑхӗ те килнӗ. Акатуй пек чаплӑн ирттерме хӑнӑхнӑ. 70-мӗш ҫулсенче, 71-мӗш ҫулсенче эпир уже пионерсем пулнӑ. Питӗ, питӗ нумайӑн пухӑннӑ ҫак уҫланкӑна. Пирӗн шкулта вӑл вӑхӑтра вӗреннӗ 500 ултҫӗр таран шкул ачи. Ҫармӑссенӗнчен тоже ҫавӑн чухлех питӗ нумай пулнӑ. Школе вӑтам шкул пулнӑ, ачасем нумай пулнӑ. Пӗр вӗҫӗнчен тепӗр вӗҫне ялта репетици чухнех уже ехо янӑраса тӑратчӗ. Речевка хатӗрленӗ. И вара плакатсемпеле, транспарантсемпеле, шарсемпеле, кӑвакарчӑнсем касса кӑларнӑ, илемлетнӗ. Ҫӗмӗрт как раз ҫурнӑ вӑхӑт, ҫуркунне май майӑн 19-мӗшӗ ҫав вӑхӑтсенче ирттернӗ. И председатель совета дружинӑсем рапортсем хатӗрленнӗ вӑл вӑхӑтра. Пушкӑрт шкулӗнчен, Пистерле шкулӗнчен вара пӗтӗм ҫулталӑкӗпеле мӗнле ӗҫсем туса ирттернӗ, мӗнле ҫитӗнӳсем туса ирттернӗ, ҫавсемпеле пӗтӗмпех рапортовать тунӑ пӗр-пӗрне. Питӗ интереслӗ пулнӑ. Уява киличчен шкул ачисем чылай малтан хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Кашни ир шкула иртерех ҫитсе юрласа утаҫҫӗ. Ку уява пуринчен ытла кӗтеҫҫӗ. Уҫланкӑна ҫитсе тӑрсанах икӗ шкулӑн ачисем пӗр-пӗрне сывлӑх сунса саламлаҫҫӗ. Вӗренӳпе спортра чи хастар ӗлкӗрсе пыракансем Раҫҫей, Чӑваш тата Ҫармӑс республикисен ялавӗсене гимнсен кӗввипе ҫӗклеҫҫӗ, туслӑх кӑвайтне чӗртеҫҫӗ, классем хатӗрлесе хунӑ парнесемпе ылмашӑнаҫҫӗ. Паянхи уява эпир лайӑх хатӗрленӗ. Кашни ир ачасемпе речевкӑн репетицине тунӑ. Ҫармӑҫ ачисене эпир чечек лартмалли горшок подарить турӑмӑр. Ҫармӑҫсенчен пирӗн юлташсем пур. Эпӗ паян уявра флаг ҫӗкленӗ ҫӗрте пулса, ҫавӑ манӑн питӗ чыслӑ пулчӗ. Туслӑх кӑвайчӗ тавра тӑрса тухса пурте савӑнса юрлаҫҫӗ. Кашни ҫул ачасем ҫӗнӗ туссем тупаҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче чылайӑшӗ пӗр-пӗрин патне ҫыру ҫырса ҫӳретнӗ. Халӗ вара интернет урлӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Икӗ шкул вӗрентекенӗсем пӗр-пӗрин патне килсе ҫӳреҫҫӗ, пӗлӗвӗпе ылмашӑнаҫҫӗ. 1865 ҫулта йӗркеленӗ Пушкӑрт шкулне кӑҫал 150 ҫул ҫитнӗ. Ҫармӑс юлташӗсем кӳршӗсем патне уяв каҫне килсе те саламланӑ. Ҫармӑҫсемпе ӗлӗк авалтанах туслӑ юлташлӑ пурӑнатпӑр. Туслӑ юлташлӑ пурӑнни вӑл пирӗн ҫемьесенче те паллӑ. Чӑваш каччисем ҫармӑс хӗрӗсене качча илнӗ, ҫармӑҫ каччисем чӑваш хӗрӗсене авланнӑ. Манӑн асанне те ҫармӑҫ. Ҫавӑнпа та ҫакӑ туслӑ юлташлӑ пурнӑҫу пирӗн малалла тӑсӑлса пырать. Ҫакӑнта тӗл пулнӑ каччӑсемпе хӗрсем ҫитӗнсе ҫитнӗ, мӑнаҫлӑ, коммерципе ӗҫлекенсем, техникӑпа ӗҫлекенсем пур. Ҫармӑҫ каччисем пирӗн пата техникӑпа килсе ҫӳреҫҫӗ. Общаемся, пӗр-пӗринпе ӗлӗк-авал туслӑ юлташлӑ пурӑнни халӗ та паллӑ. Ҫармӑҫсем пирӗн патне хурт-хӑмӑр ӗҫӗсене кӑсӑкланма килеҫҫӗ. Эпир вӗсене ҫемьесемпеле хавхалантаратпӑр. Вот манӑн юлташ пур, Десант Трифонович. Халӗ вӑл шкулта мар, поселенинче ӗҫлет. Эпир унпала халь те тачу ҫыхӑну тытатпӑр. Ӑмӑрту туйӑмӗ уявра яланах пулнӑ. Кам мӗнлерех чаплӑ ташласа юрласа парать, хӑш класӗ илемлӗрех тӑхӑнать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе наци ҫи-пуҫне тӑхӑнса ҫамрӑксем пӗри тепринчен мӑнаҫлӑрах ташлать. Пурте тӑрӑшаҫҫӗ. Расцветали яблони и груши, Поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, На высокий берег, на крутой. Ҫак уяв мана питӗ килӗшет. Ман ҫамрӑксенчен унта улттӑмӗш класри ачасем, юлташсем пур. Эпир вӗсемпе татах та туслӑхлӑ пуласшӑн. Эпӗ паян юрлатӑп, ташлатӑп, спорт ӑмӑртӑвӗсенче хутшӑнатӑп, ҫӗнтерме тӑрӑшатӑп. Ачасем кӑна мар, аслисем те пӗрле тӑрса савӑнса ташша яраҫҫӗ. Малалла пуринчен ытла кӗтнӗ самант. Спорт ӑмӑртӑвӗсем ҫитеҫҫӗ. Ачасем ҫулталӑкӗпех ҫавна валли хатӗрленеҫҫӗ. Эстафетӑра чупаҫҫӗ, мечӗксемпе обручсем тытса ӑмӑртаҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче спорт вӑййисен шайӗ татах та вӑйлӑрах пулнӑ. Пӗр вӑййипе ҫармӑссем ҫӗнтернӗ пулсан пушкӑртсем вӑйлӑ пӑшӑрханнӑ. Тепӗр спорт тӗсӗнче вӗсем маххӑ паман, пӗр-пӗрне хавхалантарса вылянӑ. Халӑх вылять тунӑ вӑйлӑ-вӑйлӑ. Эстафетӑсем чуннӑ, гранатӑсем пернӗ, хӗрсем лаптала вылянӑ. Аслӑ халӑхӗ, шкул ачисем пулсассӑн волейболла вылянӑ. И чи вӑйли мӗн авалтанах вӑл футбол вылясси пулнӑ. Ҫармӑҫсемпеле футбол. Вот вылянӑ виҫӗ команда. Аслисем, вӑтам команда, кӗҫӗн командӑсем. Шкул ачисем сахалланса пыраҫҫӗ пулсан та ҫак чаплӑ йӑлана пӑрахӑҫламӗҫ. Ӗлӗкрен аслӑ ӑру пуҫласа янӑ уяв малалла та аталанса пырӗ. Икӗ халӑх хушшинчи чикӗре ҫармӑҫсемпе чӑвашсен уҫланкинче 58-мӗш хут Пушкӑрт шкулӗнчи ачасемпе Пистерлери шкул ачисем туслӑх кӑвайтне чӗртеҫҫӗ. Пионерсемпе комсомолсем вӑхӑтӗнчи юрӑсене шӑрантараҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне чӑвашла, вырӑсла, ҫармӑсла юрласа ташласа кӑтартаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫак уявра нихҫан сӳнми туслӑх. Паянхи куна салтака каяс ыйту кашни каччӑ умнех сиксе тухать. Юратнӑ хӗрсем вӗсене мӗнлерех кӗтсе илни тепӗр кӑсӑклӑ тапхӑр. Ҫакӑн ҫинчен Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ, пултаруллӑ режиссерӗ Александр Степанов пӑрта «Салтака качча каятӑп» фильм ӳкернӗ. Ӑна Шупашкарти Пӗтӗм халӑхсен саккӑрмӗш кинофестиваль программине те тӑратнӑ. Шупашкарта саккӑрмӗш хут иртекен кинофестиваль халӗ чӑваш киноӳкерчӗкӗсемпе те пуянланчӗ. Конкурса кӗртме тӑватӑ ӗҫ тӑратнӑ. Виҫҫӗшне фестивалӗн йӗркелӳ комитечӗ конкурс программине суйласа илнӗ. Пӗчӗк халӑхсем хушшинчи конкурс номинацинче Александр Пӑрттан «Салтака качча каятӑп», Марат Никитинӑн «Харло ӗҫӗсем», Владимир Синяев куратор документаллӑ ӗҫпе паллаштарать. Хамӑрӑн ӗҫсене тӗнче шайӗнчи калӑпӑр ӗнтӗ маҫтӑрсемпе пӗрле танлаштарни пирӗншӗн питӗ усӑллӑ. Паллах, хальлӗхе тен эпир калӑпӑр, Голливуд шайӗнче калӑпӑр е унта тӗнчере сарӑлнӑ кино студисем шайӗнчех паллах ӳкереймеппӗр. Анчах та пурпӗрех чӑваш кино пур, ҫук мар. Ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ хӑйӗн укҫи-тенкипе, вӑхӑтне шеллемесӗр. Вот хамӑра ӗнтӗ халӑха йӑпанма, хамӑр ҫинчен калама тивӗҫлӗ фильмсем тухса тӑраҫҫӗ пирӗн. Александр Степанов пӑртта режиссер пӗлтӗр ҫуркунне ҫанталӑк чӗрӗлсе чечеке ларнӑ вӑхӑтра чӑн телей юратура театрта лартнӑ камитрен «Салтака качча каятӑп» фильм ӳкернӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн пултаруллӑ артисчӗсем Светлана Дмитриева, Венера Пайгильдина, Светлана Савельева, Владимир Григорьев, Дмитрий Петров, Валентина Музыкантова, Николай Дмитриев хальхи вӑхӑтра ялти пурнӑҫра мӗн пулса иртнине сӑнласа панӑ. Сюжечӗ те кӑсӑклӑ. Ҫамрӑк пике Светлана хӑйӗн савнине Юркана салтакран кӗтет. Ӗлӗкрен пулнӑ юрату вӗҫкӗтеслӗхӗн ыйтӑвӗ те пур кунта. Юрка салтакра пулнӑ чух Светлана патне тепӗр каччӑ, Якку, сукмак хывнӑ. Ҫакна салтакран таврӑннӑ Юрка мӗнле йышӑнать-ши? Яккуна савса юрату ҫулӑмӗпе хӗмленекен Маруҫ юрлама пуҫлать. Пӗр хӗр, икӗ каччӑ вӗсен хушшинче мӗнле лару-тӑрусем ҫавӑн пек кулӑшла камитле лару-тӑрусем сиксе тухаҫҫӗ, ҫав лару-тӑруран ҫамрӑксем мӗнлерех тухма пултараҫҫӗ, еплерех, калӑпӑр, питӗ ҫав тери хирӗҫӳсӗр, ҫав тери пӗр-пӗрне кӳрентермесӗр паянхи кун тухма пулать-и мӗнле ҫавӑн пек лару-тӑруран? Виталий Сергеев Ванькка кулӑшла сӑнара вылять. Мана чи малтанах ҫакӑн пек, мӗнле каламалла, чуна парса, чуна кӗрсе, аташса, ҫакӑн пек темпераментлӑ рольсем килӗшеҫҫӗ. Мӗн-ма тесессӗн ҫавӑнта кӑна хамӑн ӑсталӑха, хам пултарулӑха туйса хам киленӳ илетӗп. Ҫак шӑп та вӑл артистшӑн питӗ паха япала та. Яш-кӗрӗме лайӑх енчен кӑтартса режиссер ҫак фильм ҫамрӑксене килӗшессе шанать. Малашне кино ӗҫченӗсем чӑваш режиссерӗсемпе пӗрле пухӑнса Чӑваш халӑх кинофестивальне кӑҫал чӳк уйӑхӗнче йӗркелеме палӑртнӑ. Тӗрлӗ номинацире ҫӗнтерекенсене ятарласа хатӗрленӗ асӑнмалӑх парнесем те парӗҫ. Май калӑпӑр ӗнтӗ, авторсен ӗҫӗсем проката тухаймаҫҫӗ. Вӗсем ӑна ниепле те ниҫта та кӑтартаймаҫҫӗ, нумай чухне вара сӗтел сунтӑхне чиксе хураҫҫӗ те, вӗсен вара хавхалану туйӑмӗ те аталанмасть. А енчен те вӗсем кӑтартаҫ пулсан ҫапла халӑх курать пулсан, ан тив критика та пултӑр, кирлӗ критика, лайӑх критика, унсӑрӑн малалла каяймастӑн. Пурпӗрех ҫын хавхаланать. Ҫапла кам та пулин хак памалла. А чӑваш кинона кам хак пама пултарать, хамӑр хак памасӑр. Ҫамрӑксем кунран-кун хӑйсен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Тепӗр сюжет Елена Серебрякова ҫинчен. Ӑна эсир питӗ лайӑх пӗлетӗр. Тӑпӑр-тӑпӑртӑк рубрикӑн ташӑҫи хитре ташлама ҫеҫ пӗлмест иккен. Тата мӗнпе кӑсӑкланать-ши вӑл? Халех хуравне пӗлер. Салам, Лена. Ырӑ кун, Настя. Эсӗ пултаруллӑ ташӑҫӑ пулнине пирӗн куракансем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ, сахал мар курнӑ та. Паллаштар-ха хӑвӑнпа пире тӗплӗнрех. Тен, эсӗ ытти юхӑмсенче те хӑвӑн пултарулӑха аталантаратӑн? Кӑсӑкланусем манӑн кашни ҫыннӑн пекех нумай теме пулать. Алӑ ӗҫ юрататӑп. Халь нумай пулмасть тӗрӗ тӑвакан машина туянтӑм. Компьютер ҫинче программировать туса чӑваш тӗррине кӗпесем ҫине, салфеткӑсем ҫине тӗрлетӗп. Унсӑр пуҫне чи пысӑк ӗҫ манӑн халӗ тӗрлӗ тӗслӗ уявсем ертсе пырасси. Туйсем, юбилейсем, ҫуралнӑ кунсем, презентацисем. Ҫак ӗҫе вара эпӗ халӗ хамӑн пӗтӗм вӑхӑта паратӑп. Мӗншӗн эсӗ ертсе пыракан пулма шут тытнӑ? Ятарласа таҫта вӗреннӗ-и? Ҫакӑ саншӑн мӗнле хакланса тӑрать? Эпӗ пӗчӗкренех уявсене темтӗр юрататӑп. Уяв тесен мӗн тума та хатӗрччӗ эпӗ ача чухне эпир касӑсене, ял-йышсене пуҫтарса концертсем лартаттӑмӑрччӗ. Шкулта та кашни уявра, кашни конкурсра хутшӑнма тӑрӑшнӑ. Район конкурссене, облаҫра иртекен конкурссене те хутшӑннӑ. Ҫавӑн пек вара хӑйпе хӑй ҫаврӑнса кайнӑ пулӗ. Вунпӗрмӗш класс пӗтерсен эпӗ кайран Шупашкара вӗренме килнӗ. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче вӗренсе тухрӑм. Унта вара уявсем тата та нумайрах, ҫавӑн пек вара пуҫланса кайрӗ те пулма пулать. Малтан тус-юлташсен, тӑвансен туйӗсене мероприятисене ирттереттӗмччӗ. Кайран вара ҫавӑн пек пӗтӗм вӑхӑта ҫак ӗҫе пама пуҫларӑм. Уявсене хатӗрленӗ май эсир мӗн-мӗн туса ирттеретӗр? Мӗнлерех хатӗрленӳ тапхӑрӗ сирӗн иртет? Кам та пулсан сире пулӑшать-и ӑна тума? Пулӑшма ӗнтӗ онлайн уроксем илетӗп эпӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ форумсене, семинарсене ҫӳреме тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесен пурнӑҫ малалла пырать, тӗрлӗ тӗслӗ конкурссем, йӑла-йӗркесем улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗренӳ енӗпе Мускава тухса ҫӳретӗп семинарсене, форумсене. Организаци енӗпе пулӑшакансем пур. Хальхи вӑхӑтра туй организаторӗсем, туй координаторӗсем питӗ лайӑх пулӑшаҫҫӗ. Паллах, кашни мӑшӑр вӗсене чӗнмест, ҫавӑнпа та координатор, организатор ҫук чухне вара организаци ӗҫӗсене хам ҫине те илме тивет, артистсене суйласа илме, фото, видео ӳкертекенсене суйласа илме, ҫавӑн пекех ресторан, кафе суйлама, пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Паллах ӗнтӗ, кашни мӑшӑра яланах координатор е организатора чӗнме сӗнетӗп, мӗншӗн тесен вӗсем пӗтӗм туя хӑйӗн ҫине илеҫҫӗ, мӗнле пӑтӑрмах сиксе тухсан та веҫ ҫав вырӑнтах хӑвӑрт сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫамрӑксен вара юбилярсен савӑнмалли кӑна юлать. Ҫакӑн пек нумай уяв ирттерсе пынӑ май тӗрлӗ интереслӗ самантсем те сиксе тухаҫҫӗ пуль, темӗнле пӑтӑрмахсем те пулнӑ пуль. Хӑвӑн асаилӳсенчен каласа пама пултаратӑн-и? Паллах, пӑтӑрмахсем сиксе тухаҫҫех ӗнтӗ вӗсем, мӗншӗн тесен туя хатӗрленсен те сценарие малтан ҫырсан та туй вӑхӑтӗнче веҫ улшӑнма пултарать. Ун пек вӑхӑтсем валли малтанах хатӗрленсе хума ҫук, ҫавӑнпа та импровизировать туса шӳт енне ҫавӑрса пӑтӑрмахсене сӳтсе яватпӑр. Ҫамрӑксемпе тӗл пулса эсир мӗн ҫинчен калаҫатӑр? Мӗнле ыйтусем сӳтсе яватӑр? Сценари мӗнлерех хатӗрлетӗр? Кашни мӑшӑр валли сценарий яланах урӑх пулать. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксен кӑсӑкланӑвӗсене шута илетпӗр. Сценари ҫырнӑ чухне ӑҫта вӗреннӗ, пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттереҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та сценари ҫырнӑ чухне эпӗ яланах туй е юбилей анкеты ҫыратӑп ҫамрӑксемпе, именниксемпе пӗрле. Унта вара. вӗсен интересӗсене, хӑйсем мӗскерлерех туй тӑвасшӑн, мӗнлерех кураҫҫӗ вӗсем ӑна, ҫавсене веҫ ҫырса ҫавӑн тӑрӑх сценари ҫыратпӑр. Тӗл-тӗл шӳтле самантсем, тӗл-тӗл вара чуна пырса тивекен самантсем те кӗртсе хӑваратпӑр. Фокус енӗпе кӑштах шӳтсем кӗртсе хӑварма тӑрӑшатӑп, мӗншӗн тесен ертсе пыракан кашни тухнӑ чухне унӑн шоу тумалла тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен хӑнасем ӗҫсе ҫиме ертсе пыракансӑр та пултараҫҫӗ, ертсе пыракан вара ҫавӑн пек хӑнасене тӗлӗнтерсе пымалла тесе шутлатӑп уяв тӑршшӗпех. Уявсене ертсе пынӑ май пӑлхану саманчӗсем те сиксе тухаҫҫӗ пуль. Вот ертсе пыраканӑн пӑлхану туйӑмне мӗнлерех ҫӗнтермелле? Уявсене ертсе пуҫлама тытӑннӑ чухне кӑна эпӗ мӗнле шутлаттӑмччӗ? Пӗр вунӑ-вунпилӗк уяв ирттеретӗп те пӑлханма чарӑнатӑп пуль тесе. Анчах та ун пек пулаймасть, мӗншӗн тесен кашни мӑшӑр, кашни юбиляр валли вӗсен уявӗ пысӑк уяв. Ҫавӑнпа та пӑлханатӑп кӑштах, мӗншӗн тесен уява лайӑх ирттерес килет. Пӑлханнӑ чухне вара мӗн тума тӑрӑшатӑп? Врачсем каланӑ пек тарӑнрах сывласа илетӗп те, лайӑх иртнӗ уявсене аса илетӗп те, вара ҫавӑн пек хӑнасем патне тухатӑп. Пирӗн республикӑра, хулара питӗ нумай ҫакӑн пек пултаруллӑ ертсе пыракансем. Вот мӗнлерех вӗсен пулмалла ҫынсене килӗшме? Ман шутпа, чи малтанах тунӑ ӗҫе юратмалла. Чун-чӗрепе пырсан хӑвӑн ӗҫӳ патне ҫак уяв индустрийӗнче яланах кирлӗ ҫын пулатӑн пуль тесе шутлатӑп. Вара ҫавӑн пекех ӗнтӗ вӗренсен те малалла ӑс пухма наянланмалла мар. Мӗншӗн тесен каларӑм-ха ӗнтӗ эпӗ, вӑхӑт иртет, вӑхӑт шӑвать, ҫавӑнпа та ҫӗнӗ ӑссем пухмалла. Вара ҫавӑн пекех хӑвӑн йӑнӑшсене яланах пӑхса пымалла, хӑвӑнпа хӑвӑн ларса ӗҫлемелле. Сасӑ енӗпе те, ертсе пырас енӗпе те ҫавӑн пек ӳсмелле тесе шутлатӑп. Ҫамрӑк пуҫлакан ертсе пыракансене эсӗ мӗнле канашсем пама пултаратӑн? Мӗнлерех вӗсен пулмалла? Пӗрремӗш канаш ӗнтӗ вӑл тытӑнасси пуль. Тытӑнмалла та тытӑнсан кайран вара веҫ каять. Мӗншӗн тесен кашни уяв хыҫҫӑн тата азарт пухӑнса пырать, лайӑх пулать, хӑнасене кӑмӑла каять, мухтаҫҫӗ вара ҫавӑн пекех тата лайӑхрах мероприятисем ирттерес килет. Ҫавӑнпа та тытӑнмалла. Малтанлӑха йӑнӑшсем пулсан хуйхӑрмалла мар. Вӗсене иртсе кайса тата та ҫӗнӗрен ура ҫине тӑрса малалла ертсе пымалла вара веҫ лайӑх пулать. Ҫакӑн пек интереслӗ калаҫушӑн, интереслӗ канашсемшӗн сана питӗ пысӑк тав. Тав сана, Настя. Мана, мана та питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ паян санпа калаҫма. Ӑнӑҫу сунатӑп пурне те. Социологсем палӑртнӑ тӑрӑх ӗҫленӗ е вӗреннӗ май ал ӗҫӗпе явӑҫни усӑллӑ, нерв системине кулленхи йывӑрлӑхсенчен кантарма пулать. Унсӑр пуҫне ҫывӑх ҫынсене хӑвӑр алӑпа тунӑ тӗрлӗ парнесемпе савӑнтарни мӗне тӑрать. Манӑн юлташ Нина ӗҫсӗр лармасть, черетлӗ мастер-класа кайса килчӗ. Ал ӑстисем, ӗҫсӗр ларса ывӑнмарӑр-и? Ҫук, эпир сире тунсӑхлама памастпӑр. Ҫак сӑмахсене пирӗн хӑна та ҫирӗплетсе калӗ. Салам, Настя! Салам! Эпир сирӗнпе паян ҫакӑн пек чечек плюмерийӗ тӑватпӑр. Ҫак чечеке тума пире проволока, симӗс изолента, шурӑ ҫип, сӑрланӑ капрон тата хачӑ, плоскогубцы кирлӗ пулать. Ӗҫе мӗнрен пуҫлӑпӑр? Ӗҫе эпир вара сирӗнпе пуҫлатпӑр. Картон скотчран юлнӑ картона илетпӗр те ҫак картон ҫине проволокӑна икӗ хут ҫавӑратпӑр. Хачӑпа касатпӑр. Ӑҫтан касмалла пулать? Пӗр икӗ сантиметр хӑваратпӑр та касатпӑр. Касатпӑр. Тепӗр тӑватӑ сантиметрсем проволоки кирлӗ пулать. Ҫакна чикетпӗр те ҫак проволокӑсем ӑшне и пӗрле ҫакӑн пек кӑларатпӑр. Кӑларнӑ хыҫҫӑн вара плоскогубцыне илсе ҫакна ҫавӑратпӑр. Чечек формине тӑватпӑр. Малалла пирӗн ҫакӑн пек хатӗр пулчӗ, ҫакна ҫурмалла пайлатпӑр та ҫак ҫулҫӑсем ҫине хамӑрӑн капрона тӑхӑнтартатпӑр. Вӑйлӑрах турттармалла. Витӗр курӑнтӑр. Ҫип илнӗ хыҫҫӑн ҫавӑратпӑр темиҫе хут. Ҫак икӗ ҫулҫӑ варринчен темиҫе хут яратпӑр. Пулӑшас пулнӑ ҫипне касса. Ҫакӑн пек ҫулҫӑсем пулчӗҫ пирӗн. Малалла ҫакӑн пек виҫӗ ҫулӑҫ тӑватпӑр. Настя, эс ҫакӑн пек теттесемпе хӑҫан аппаланма пуҫларӑн? Шкултанпах. Эпӗ тӗрлӗрен конкурссенче ҫӗнтернӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне технологи питӗ килӗшетчӗ мана. Анне манӑн ҫӗвӗҫ пулса унран вӗренсе юлнӑ та эпӗ веҫех. Хам валли тӑхӑнмалли те ҫӗлетӗп, теттесем те ҫӗлетӗп. Кайран вара эпӗ университета вӗренме кӗтӗм, технологи факультетне. Учитель технологи пулса тухрӑм эпӗ. Кайран вара университета эпӗ кӗтӗм. Унта технологи учительне вӗренсе тухрӑм. 2014 ҫулта конкурсра пултаруллӑ технологи учителӗ ятне тивӗҫрӗм студентсем хушшинче. Халь вара эпӗ садикре, Шупашкарта 108-мӗш садикре ачасене хам, хам пӗлнӗ хам пӗлнӗ ӗҫе вӗрентсе хӑварас килет. Пирӗн ҫакӑн пек пилӗк хатӗр ҫулӑҫ пулчӗ. Халь вара малалла эпир ӑна пуҫтаратпӑр санпа. Ҫакӑн пек пӗрле хуратпӑр. Пилӗк пиллӗкӗшне те. Вара ҫиппе йӗри-тавра ҫавӑрмалла. Пирӗн ҫакӑн пек чечек пулчӗ. Хитре чечек. Кайран вара симӗс изолентӑна илетпӗр те тунине тӑватпӑр. Ҫакӑн пек темиҫе хут чӗркетпӗр. Пӗтӗм ҫипписене пирӗн чӗркесе хумалла пулать. Пытармалла. Пытармалла. Ҫитӗ пуль. Малалла ҫурӑлман чечекне тӑватпӑр-и? Тӑвӑпӑр. Тӑвӑпӑр. Ҫак ҫурӑлман чечек валли пире ватӑ кирлӗ пулать. Проволокӑна ултӑ сантиметр тӑршшӗ икӗ хут хуҫлататпӑр та Вара ҫак ваттӑна темиҫе хут ҫавӑратпӑр. Ваттине ҫавӑрнӑ хыҫҫӑн пире каллех капрон кирлӗ пулать. Ҫак, кап, ҫак ватта ҫине капрона тӑхӑнтартатпӑр. Кайран ҫиппе темиҫе хут яваклатпӑр. Пулчӗ-и? Ак ҫакӑн пек япала пулчӗ. Ага, пӗчӗккӗ пулчӗ санӑн ман пысӑкрах. Манӑн пӗчӗк чечек пулать пуль. Ага, ҫул ман пӗчӗк чечек. Малла вара каллех симӗс изолентӑна илсе йӗри-тавра ҫипсене пытаратпӑр. Ҫакӑн пек ҫурӑлман чечек пулчӗ пирӗн. Малла чечексене пуҫтарар пуль. Ҫак туса ҫурӑлман чечеке, чечеке илетпӗр те пӗрле ҫакӑн пек. Пӗрлештеретпӗр. Пӗрлештеретпӗр. Санне те пӗрле пӗрлештерер пуль, пысӑкрах пултӑр чечеке. Чӑнах та. Ҫакӑн пек пӗрле тытатпӑр та изолентӑна илсе Явалатпӑр ӗнтӗ. Чӗркетпӗр йӗри-тавра. Вот ҫакӑн пек пирӗн хитре те капӑр плюмерия пулчӗ. Кирлӗ пулсассӑн ӑна сирӗн розовый тӗспе, хӗрлӗ тӗспе сӑрлама пулать. Куратӑр, юлташсем, мӗн тери хитре чечек пулчӗ пирӗн. Кӑшт тӑрӑшсан сирӗн те пулӗ. Тӗпре тӗл пуличчен, юлташсем, сывӑ юлӑр! Сывӑ юлӑр! Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Пирӗн кӑларӑм ҫуллахи канӑва каять. Студентсене зачетсемпе экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытма сунатӑп. Ҫуллахи кунсене усӑпа ирттерӗр. Чипер юлӑр.